Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хымшуп Иашҭхәа ақыҭа афымцеихшарҭа Аҟәа акаҿы шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Ари аҭыԥ аҿы аус руеит Амшын Еиқәа афымцамчи Аҟәа афымцеихшарҭақәа русбарҭеи араионтә фымцеихшарҭақәеи рбригадақәа. Иазгәаҭатәуп аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа уахи-ҽни ишымҩаԥысуа. Абылра иахҟьаны астанциаҿы игылаз 16 фымцеихшага блит акабельқәа назлоу. 25 мегаватт аузышьҭуаз афымцеихшарҭақәа руак ааха аиоуит. Иахьазы иҿыцны иқәыргылоуп афымцеихшагақәа ааба. Атрансформатор аиҭашьақәыргылара иаҿуп, акабельқәа рыԥсахразы аусурақәа цоит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, иахьатәи амш иалагӡаны аамҭалатәи асхемала хәылбыҽханӡа алашара змам ауааԥсыра ироуртә иҟалоит. Асабша ашьыжь аахыс абригадақәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҭныԥсахла аус руеит. Ҩ-сааҭк иадамзаргьы рыԥсы ршьарц бригадак аҩныҟа ианцалак, даҽа бригадак аусура иацнаҵоит. Асабша ашарԥаз асааҭ 6 рыбжазы афымца станциаҿы абылра аныҟалаз дақәшәеит афымца станциақәа ргәыԥ аусзуҩ Денис Цәеиба. Амца арцәарагьы далахәын, иара убас аиҭашьақәыргыларагьы. Амца анакуаз избеит, атрансформаторгьы амца акит, уигьы зырцәаз са соуп. Нас абригада срыԥхьеит, иааин, аҩнуҵҟа иҭалан, рхала идырцәит, ашәқәа рзаасыртит, ус аӡәгьы дзыҩналаӡом ашә аумыртыкәа. Ацәԥхақәа ркуп, аӡәгьы дзыҩналаӡом, аӡә дааин ак цәгьарак ҟаиҵаратәы иҟаӡам. Ари зегь зыхҟьаз анагрузка. Арцәара аамышьҭахь абра иҩнагылаз зегь дәылаҳгеит. Аԥхьаҵәҟьа ашьымҭан инаркны аахәлаанӡа бригадак аус руан, ицеит, урҭ срыдгьыло. Нас ианаанха, ажьаҳәа инаркны зегь аҳкын, ара ишыжәбо еиԥш зегь былны иҟоуп, ари зегь дәылгатәуп. Уахыки-ҽнаки рыҩныҵҟа Денис Цәеибагьы арҭ иҩызцәа реиԥш иԥсы ахьишьо 2 сааҭ заҵәык роуп. Бригадақәа иҟоу рызегь аус руеит, уахгьы-ҽынгьы аӡәгьы дыцәаӡам, аӡәгьы дгылаӡам. Гәыкала иазнеиуеит аус, ара аӡәгьы ибаҩ дацәамаашьаӡеит. 14 сааҭ аус руеит, 2 сааҭк ицаны ицәоит, нас еиҭа иаауеит. Ус иаанхеи, абри иҟоу зегь дәылганы зегь ҩныргылатәуп. Ари мызкы аҟара аус аҭахуп, ари аусгьы хымш рыла иҟаҳҵаз мчыбжьык аҟара, мчыбжьык еиҳагьы аҭаххаргьы ҟаларын. Ари аплан иарбан, аплан ала ҳныҟәозҭгьы, ас абылра ҳмыхькәа, ну, ҩымз-хымз ҳаҿызар акәын. Арҭ ушьҭа мызкы иалагӡаны иаҳзыҟаҵозар бзиоуп. Абылра иахҟьаны 16 фымцеихшага, фидерқәа ҳәа изышьҭоу акабельқәа назлоу блит. Иахьазы иҿыцны иқәдыргылахьеит афымцеихшагақәа ааба. Ари аячеикақәа иаҟаҳҵаз иблит 16 цыра аус руан абра, иблит 16-гьы, избанзар цырак аанымхаӡеит абрантәи, ҳхы иаҳархәаша аԥхьа ҳәа маҭәахәык ҳзалымгаӡеит, аиха ӡыҭит. Атрансформаторқәа абра игылаз руак агәаҭара иаҿуп, избанзар ибжьысзар ҳәа иацәшәоит. Уажә иахьатәи аамҭа азыҳәан абра иҳаргылеит фымцеихшарҭақәа ҟазҵо фба, уажә ҽа ҩба аваҳаргылоит, убырҭ аамҭала алашара раҳҭарц азыҳәан. Абылра иахҟьаны ацҳа ҟаԥшь инаркны ареспубликатә хәышәтәырҭа аҟынӡа Аҟәа араионқәа лашарада иаанхеит. Арҭ ахымш имҩаԥго аусурақәа ирыбзоураны араионқәа рыхәҭак алашара роуит иахьа ашьыжь. Уажәы ауааԥсыра алашара роуеит, уажәы иршеит абжакы, ара подстанциа ипит ҳәа иоуп, уаантәи рырҭеит, Синопынтәи хәыҷык рырҭеит, Баслаҭынтәи хәыҷык, нас ана Сухум 2 ҳәа иоуп, уаантәигьы, ну, ԥсыхәа ахьынӡамаз акабель ласу есааира ишаны убыс, нас араантәигьы ушьҭа иаха, нас иаха асааҭ 4-5 рыбжа азыҳәаны алашара раҳҭеит. Аха нас иахьагьы зегьы ҳазрымҭаӡеит. Измауц араионқәоуп, абри иахьа абри акабельқәа изҿу, уи абри Колос ҳәа иахьашьҭоу абри араион аан ирмоуӡац, Аринак араион аан ирмоуӡац, еиҭа Иашҭуха абрахь аҩада ирмоуӡац, Интернат аганахь ирмоуӡац, аха убригьы абжәы иаҿуп аҟаҵара. Ианбароуи? Иахьа амш иалагӡан жәаҳәарада ироуеит. Ари Иашҭхәа ақыҭа урҭ макьана ироуама? Урҭ Иашҭуха ақыҭа уаагьы ироуеит. Уажәы абра ячеика иаанханы иоуп, уажәы аргылара ҳалагоит, аҭыԥ аарыцқьаны, убри шҳаргылаз урҭгьы уаха ироуеит жәаҳәарада. Аха абраҟагьы уадаҩрас иҟоу абылра аанапхызҭаз ауз афымцеихшарҭақәа руак аус ахьамоу иахҟьаны иаанхаз трансформаторк амч ақәхаӡом ауааԥсыра зегьы лашарала реиқәыршәара. Афымцастанциаҿы иқәгылаз афымцеихшагақәа 16 рахь ҩ-фымцеихшарҭак рҟынтәи афымцамч неиуан. Иҳәатәуп акы 25 мегаватт афымцамч шаанашьҭуа, рыҩбагьы неицҵаны 50. Иахьа абылра аанапхазҭаз ауз атрансформатор иахьыз аилкааразы аспециалистцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аҩбатәи атрансформатор еиҭашьақәыргылахаанӡа Аҟәа ауааԥсыра ауааԥсыра графикла акәхоит алашара шроуло. Уи анышьақәыргылахо макьана еилкаам. Абраҟа иҳәатәуп абылра иахҟьаны амруга мацара шакәым иблыз, 110 киловатт мҩанызго акабельқәагьы ааха шроуз. Амшын Еиқәа афымцамч, Аҟәатәи афымцеихшарҭақәа рыстанциа, араион станциақәа русзуҩцәа абылра ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иахьа хымшуп аус руеижьҭеи. Уажәы шәара ишыжәбо еиԥш, иблыз акабель аԥсахразы аусурақәа цоит. Иахьа иблыз амаругақәа зларыԥсахуа инвестпрограмма ҳәа ақәырҭакӡаны амаруга ҿыцқәа аахәаны ишьҭан. Амшын Еиқәа афымцамч планс иаман ашықәс ҿыц ааиаанӡа урҭ рыԥсахразы аусурақәа хәҭа-хәҭала рымҩаԥгара, акыраамҭа ауааԥсыра лашарада иаанымхарц азы. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, амаругақәа ахьажәызи ирымаз ақәыӷәӷәареи абылра ахылҿиааит. Иахьазы амаругақәа рыхәҭак макьаназы иаарымгац, аха аусурақәа мҩаԥыргонаҵы урҭ аҭыԥ аҿы иҟалоит. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа русура иацу аџьабаа адагьы ашәарҭарагьы аанарԥшуеит. Абылра ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы 21 шықәса зхыҵуа аспециалистцәа руаӡәк афымца ахьисыз иахҟьаны 30 процент ицәеижь блит. Иҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аҳақьымцәа. Ҳазну аамҭазы ачымазаҩ ахәышәтәра ҳәа Урыстәылаҟа ддәықәырҵеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озганеи Амшын Еиқәа афымцамч анапхгареи ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит Аҟәатәи актәи афымцеихшарҭаҿы. Кристина Озган илҳәеит, амашәыр аныҟала ашьыжь инаркны афымца нхамҩа аусзуҩцәа зегьы аусура ишалагаз иблыз амаруга ҿыцқәа рыла иԥсахны рықәыргыларазы. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, арҭ амаругақәа аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәаҟа иааргахьан, ашьҭаҵарҭаҿы иҟан. Аминистр Аԥсны Ахадеи аиҳабыреи рыхьӡала уахгьы-ҽынгьы аус зуа аенергетикцәа иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Лагәуа иҳәеит, ари аҩыза амашәыр ӷәӷәа шыҟамлацыз. Иара иажәақәа рыла, уажәы аамҭалатәи асхема ала ауааԥсыра афымца лашара рзоужьра еиҿкаауп. Аха афымцеихшарҭаҟны амаруга ҿыцқәа рықәыргылара иадхалоит ҩба-хԥа мчыбжьы иреиҵамкәа. Убри аҟнытә уажәы Аҟәа ҩба-ҩба сааҭ афымца лашара арцәаразы ишьақәыргылоу аграфик аԥсахрақәа аларгалар алшоит. Михаил Лагәуа иара убасгьы иҳәеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа назыгӡо зегьы рааԥсаразы аԥаратә ҳамҭақәа шрыҭахо. Абрифинг аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амш еикәшара» уахатәи аҭыжьымҭа ашьҭахь. Афымцеихшарҭа Аҟәа акаҿы амашәыр ӷәӷәа ҟалеижьҭеи иааиԥмырҟьаӡакәа уахынлагьы аус руеит абригадақәа рҽеиҭныԥсахло, иаарласны ауааԥсыра алашара рыҭаразы. Араҟа аус руеит иара убас Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа зегьы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟала ишьақәырӷәӷәоуп Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи аполитика аконцепциа. Уи инақәыршәаны атәыла адәныҟатәи аполитика апринцип хадақәа иреиуоуп: амилаҭтә интересқәа рыхьчара, адәныҟатәи ақәымчрақәеи ашәарҭарақәеи активла рҭак аҟаҵара, ган рацәалатәи адәныҟатәи аимадарақәа рырҭбаара, еиҟароу азинтә шьаҭа змоу аусеицура. Аԥсны амилаҭтә интересқәа инарықәыршәаны адәныҟа аполитикатә уснагӡатәқәа хықәкыс ирымоуп: Аԥсны аҳәынҭқарра амилаҭ шәарҭадара аиҿкаара, атәылауаа рыхьчара, аҳәынҭқарра атерриториатә акзаара арӷәӷәара, аҳәынҭқарра асоциал-економикатә ҿиаразы иманшәалоу адәныҟатәи аҭагылазаашьақәа раԥҵара, адәныҟатәи аинвестициақәа радԥхьалара, ахәҳахәҭра-економикатә зҵаарақәа адәныҟатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы рыӡбара, аҳәаанырцә иҟоу Аԥсны атәылауаа рзинқәеи изакәантәу ринтересқәеи рыхьчара, Урыстәылатәи Афедерациаҿы аусеицура арҭбаара, Аԥсны азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа рыҟны ҳтәыла иазыфеидоу аусеицура амҩаԥгара, Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы аусурақәа рыцҵара, адунеи иқәынхо аԥсуа диаспореи Аԥсны жәлари реимадара арӷәӷәара, аԥсуа-қырҭуатә еимаки аизыҟазаашьақәеи рҭышәынтәалара, Кавказтәи арегион аҿы аҭынчреи аҭышәынтәалареи рырӷәӷәаразы адгылара аҟаҵара, жәларбжьаратәи аинститутқәа рышҟа Аԥсны аҳәынҭқарра алаҵаразы аусурақәа рымҽхак арҭбаара. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит ҳтәылаҿы зусура хзыркәшаз Урыстәылатәи ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнак Александр Апарини уи дзыԥсахыз Александр Соболи. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Александр Апарин Аԥсны ашәарҭадара аус аҿы илагалазы. Шәара шәнапынҵақәа зегь нашәыгӡеит. Имариамыз аҭагылазаашьақәа раан аусура шәықәшәон. Ҳара, сасык иаҳасаб ала, шәыдкылара еснагь ҳазхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Республики. Повысить любое явление, с которым мы сталкиваемся, имеет и начало, и своё завершение. Александр Григорьевич, я думаю, что с той миссией, которая на вас была возложена в Абхазии, вы справились. Приходилось вам работать не в простых условиях. Я хотел бы вас поблагодарить. Мы всегда будем рады вас здесь встречать в качестве гостя. Мы будем всегда помнить ваш вклад в обеспечение безопасности Республики Абхазия. Аиԥылара ахыркәшамҭазы ҳтәыла ахада зуалԥшьа анагӡара хзыркәшаз Александр Апарин ҳамҭас аԥсуа хҭырԥа ииҭеит. Ҿыц знапынҵақәа рынагӡара иалагаз Александр Соболь ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахарџьала ҳтәылахь иаагоуп агрипп чымазаразы 15 000 доза авакцина Совигрипп. Уи фымз зхыҵхьоу ахәыҷқәа инадыркны адуцәа рҟынӡа зегьы ирыларҵар ауеит. Авакцинациа хәыда-ԥсадоуп. Ауааԥсыра уи аҟаҵаразы алшара роуеит араионтә хәышәтәырҭақәеи аполиклиникақәеи рҿы. Абри амчыбжь иалагӡаны авакцина рызшахоит араионтә хәышәтәырҭақәа. Анаҩс араион хәышәтәырҭақәа ауаажәлар ирыларҳәоит, дара алшара анрымоу ахәышәтәырҭахь инеины авакцина ҟарҵарц азын. Уи аԥхьа ноиабр азын иааргахьан 2000 цыра вакцина агрипп азын. Уи рызшан, ирзыҟаҵан ахәышәтәырҭақәа русзуҩцәа. Избанзар, дара зегь раԥхьаӡа агрипп чымазара рҽацәырыхьчароуп. Иазгәасҭар сҭахуп, досу хатә гәаԥхаралоуп ишыҟаиҵо авакцинациа. Иара илшоит ираион аҿы иҟоу ахәышәтәырҭахь днеины авакцина ҟаиҵартә еиԥш. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиеи Колумбиатәи ауниверситет апрофессор Рафис Абазови реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа иалацәажәеит ҳтәылаҿы ибжьаратәи профессионалтәу атехникатә ҵарадырра иадҳәалоу азҵаатәқәа. Урҭ рахьтә хыхәҭак раларҵәаразы аколлеџьқәа реиҭашьақәыргылара иабзоураны аҵаратә процесс аиӷьтәреи маругала аиқәыршәареи, иара убас арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳареи, иара убри алагьы аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхра. Анаҩс акадр ҿыцқәа радыԥхьалара. Алеко Гәарамиеи Рафис Абазови иара убас иазааҭгылеит еиуеиԥшым апрограммақәа раларҵәаразы ԥхьаҟатәи русеицурақәа ртәы. Иара убас иазгәаҭан ҳаамҭазы иҵарны ишықәгылоу онлайн ҵарадырра апандемиа аамҭазы ацифратәра. Алеко Гәарамиа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Рафис Абазов ибжьаратәу, ипрофессионалтәу атехникатә ҵарадырра аизырҳара аусхкаҿы имҩаԥиго аусурақәа рзы. Аҟәатәи алицеи-интернат 60 шықәса ахыҵит. Иара аартын ԥхынҷкәынмза 6160 шықәса рзы. Атрадициа бзиақәа змоу ашкол-интернат аушьҭымҭацәа аӡәырҩы ҳтәылаҿы иеицырдыруа уаауп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы иара анапхгара лҭон Леила Николаи-иԥҳа Ачба. Лара лыбзоурала еиҿкаан азанааҭ бзианы издыруаз арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи рколлектив. Иахьа ашкол аҿы аҵара рҵоит 180-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Апандемиа аамҭазы арҵаратә процесс мҩаԥымсуазаргьы, иахьазы уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. 50-тәи ашықәсқәа рҽеиҩшамҭазы ЦК КПСС иҟанаҵеит ақәҵара ашкол-интернатқәа раартразы. Убри инақәыршәаны Асовет Еидгыла аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы ашкол-интернатқәа раԥҵара иалагеит. Уахь иаҵанакит ҳара ҳтәылагьы. Ԥхынҷкәын 6 рзы 1960 шықәсазы иаартын Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат. Уи зегьы рзы ихҭыс духеит. Раԥхьатәи ахагылаҩцәа дуқәа, арҵаҩцәа дуқәа рыхьӡ Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруеит, ираҳахьеит Леила Николаи-иԥҳа Ачба. Убысҟан абрахь диргаанӡа лара арҵаҩратә институт ҳәа усҟан иҟаз деиҳабын. Убратәи аушьҭымҭацәа лара илгоз акурсқәа лыман, абри анапхгара анлырҭа, абра дахагылеит, абра иазышьҭарҵеит ауасхырӷәӷәа, ауасхыр ду Аԥснытәи аҿар реиҵааӡара азыҳәан. Аинтернат анаадырт инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа. Ашкол-интернат аушьҭымҭацәа аӡәыкны инагылеит рыԥсадгьыл ахьчаразы. 68-ҩык аҵеицәа уи рхы ақәырҵеит. Арҵаратә процесс атәы уҳәозар, аибашьра ашьҭахь аиҿкаара даара иуадаҩын, ахыбра ааха ӷәӷәаҭан, аха иҳәатәуп аинтернат аусура шеиҭашьақәыргылаз 1995 шықәсазы. Иара иазԥхьагәанаҭон аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа ралԥшаара, аха уи аҩыза залмыршахеит ҳәа азгәалҭоит ашкол адиректор Лариса Қаԥԥҳа. Ҭаниа-иԥҳа. Ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара акәзаргьы, усҟантәи аамҭазы 300-ҩык рҟынӡа инаӡон. Усҟан 300-ҩык инеиҳаз ыҟан, избанзар убриаҟара ада ԥсыхәа амамзар аҟан, избанзар ижәдыруеит, ақыҭа школқәа рҿы арҵаҩцәа ани ари иманшәалам, ара зегь рыла еиқәыршәаны ианыҟала, ауадаҩрақәа зцыз абзазаратә нхара акәын. Нас рыкрыфара, рыкрыжәра, рышьҭаларҭа иԥханы, уаха ахәыҷы данузышьҭамҵа, ишыжәбо еиԥш, абас еиԥш, аха иуҳәар ауеит, хьыӡла-ԥшала аус руит ҳәа, избанзар аушьҭымҭацәа даара ҳдыргәырӷьо, убысҟантәи ахәыҷқәа, убысҟантәи аҵаҩцәагьы даара абыржәы ҭыԥ бзиақәа рҿы аус руеит, акы иамыцхраауазар, рыԥсадгьылоума, рҭаацәараҟноума, ауаҩра рылҵны абас ишьақәгылан иахьыҟоу, уигь агәаҳәара ҳнаҭоит. Аинтернат ахь ирыдыркылоит ахԥатәи акласс инаркны, зхала зхы збаратәы иҟоу ахәыҷқәа. Уажәы дырбанызаалак ахәыҷы ҳадаҳкылаӡом, ара иҟоуп акатегориақәа, издызкыло аҵара аминистрра аҟноуп. Август азыҳәан нахыс иадҵаалалоит аҭаацәа рацәаны ахәыҷқәа ахьыҟоу. Ну, ан, аб змоу, аха зҭаацәа рацәоу, нас рҭагыла динвалидзар ауеит, аб ма ан дыҟам, ма аб дыҟам, зынӡа ангьы абгьы змақәамгьы ус еиԥш иҟоу аҵаҩцәагьы ҳамоуп. Ашкол-интернат зықьҩык инарзынаԥшуа аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп еицырдыруа аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, акомпозиторцәа, жәлар рартистцәа уҳәа. Урҭ еснагь гәахәарыла иаҳгәалаҳаршәоит, лҳәоит Лариса Қаԥԥҳа. Иахьатәи аамҭазы апандемиа иахҟьаны араҟа арҵаратә процесс аанкылоуп, аха аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аимадара рыбжьоуп. Онлаинла аурокқәа рымҩаԥгара даараӡа иуадаҩуп, избанзар аҵаҩцәа реиҳараҩык ақыҭа хәыҷқәа роуп. Убри аҟнытә мчыбжьык ахь знык класс-классла ахәыҷқәа ашкол ахь иааԥхьаны адҵақәа раҳҭоит ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Лариса Қаԥԥҳа. Ара зегьы Аԥснытәи ақыҭақәа рҟынтә иоуп ахәыҷқәа шыҟоу, ақалақь аҿгьы иҟоу маҷҩым, аха еиҳараҩык уахь ами, убри азыҳәан изааз, изымааз игәыгәҭаҳмыжькәа, абас еиԥш аимадара, абри аиҿкаара ҳаҿуп уажәы. Иара убас иазгәаҭатәуп Аҟәатәи алицеи-интернат 2008 шықәсазы акапиталтә ремонт шазыҟаҵаз. Аҵаҩцәа адырра ҿыцқәа рырҳаразы иахәҭоу аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Урҭ уахгьы-ҽынгьы хылаԥшра рырҭоит, аџьабаа рыдырбалоит ҭаацәак ирзаҩызоу рааӡаҩцәа. Ажәакала, ааӡаратә усура ду мҩаԥыргоит иахьа уаҟа аус зуа аколлектив. Аҳәынҭқарра атәы уҳәозар, ахәыҷқәа фатәыла, жәтәыла уҳәа реиқәыршәара ахахьы иагоит. Аханатә атрадициа бзиақәа ныҟәызго Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы иахьазы аҵара рҵоит 180-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль абалетмеистер, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Гари Владимир-иԥа Сангәлиа. Уи наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра аҟазара аусзуҩцәа. Гари Владимир-иԥа Сангәлиа 1971 шықәсазы ашәаҳәареи акәашареи рансамбль далалоит. Усҟан иара 17-18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Шықәсык иалагӡаны ааԥсара ҟамҵакәа ансамбль апрограмма зегь ҭиҵааит. Сара ансамбль Гарик иаԥхьа сааихьан. Гарик иахьеиԥш исгәалашәоит, Очамчыра ашкол даналга, убрантә дыҷкәынан, абра раԥхьа дқәыԥшӡа дааины ансамбль аҿы аусура даналага. Раԥхьа иргыланы исҳәар исҭахуп, иара хаҭала, аҟазара аганахьала данааиуаз усҟак дыӷәӷәамзаргьы дуаҩы ааӡан, ауаҩы иҳәо иаҳауан, нас иара ансамбль аҿы иааирԥшит иара иҟазара, иҩнуҵҟатәи аҟазара. Уи усҟан иҟан ахореографцәа, арепетиторцәа, Фазлыбеи Ҟәыруа, убас дыҟан Вова Кәарҷиа, убас Кандид Тарба, абарҭ зегьы ирҿиҵааит. Нас иара аԥхьагылацәа, акәашацәа, асолистцәа рганахьала аӡәык ҳәа убас дҟалеит. 40 шықәса инареиҳаны Гари Владимир-иԥа ахореографиатә ҟазара инапы алакын. Ари аамҭа иалагӡаны иара дызлаз ансамбль акырынтә атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы агастрольқәа мҩаԥнагахьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага ансамбль Берзантәыла иҟан. Нанҳәа мза 19 рзы Аԥсны аибашьра ишалагаз раҳаит, иагьдәықәлоит рыԥсадгьыл ахь. Гари Сангәлиа агәыԥ Шьараҭын далалоит, зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз дыруаӡәкхоит. Шәача ҳанаа, Гагра дара иркхьан, Аԥсны абжа аркхьан. Аҷкәынцәа ҳаицәажәан, катерла Пицунда ҳаӡхыҵит. Пицундантәи Гәдоуҭа ҳааит, убри инаркноуп Гарик аибашьра даналага. Агруппа Шьараҭын, Руслан Кәалааи иареи еицәан. Шьараҭын агруппа ахьӡырҵеит, ҳансамбль аҷкәынцәеи дара, Шьараҭын аҷкәынцәеи, нас агруппақәа рацәахеит. Дхон, аибашьра зегьы ихигеит. Аибашьра ашьҭахь ҿыц ансамбль анеиҿыркаа, дҳавагылан ансамбль аҿы иахьа уажәраанӡа аус иуан. Гари Сангәлиа дуаҩы лахҿыхын. Аԥсҭазаараҿы амыҟәмабарақәа шихигахьазгьы инирԥшӡомызт ҳәа азгәарҭоит хаҭала иара дыздыруаз. Дунеихаан илахь еиқәны дсымбацызт, иҩызцәа рыгәҭа џьара гастрольума, мноума, броума, џьара лафк иҳәозаргьы иахмырҟьаӡакәа, есқьынагьы длахҿыхӡа, ирацәаӡаны ирҳәоит иҩызцәа, Гарик дахьнеиуаз зегьы ҳаччар акәын, ҳахәмарыр акәын ҳәа, абас еиԥш дааит. Алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон Гари Сангәлиа иԥсҭазаара иалҵра ҳмилаҭтә культуразы цәыӡ дууп ҳәа. Ҩнык ҳаицыҩнан, Ҷанба, ҭаацәак еиԥш абас ҳаҟан. Ҳхәыҷқәа ҳара ҳаибааӡо. Аиаша шәасҳәап, баша ирҳәаӡом аԥсҭазаараҿы, зԥа дымԥсыц уԥа диумырҵәуан ҳәа. Абарҭ ишқәыԥшӡаз абри аҩыза агәаҟра рхыргеит, ҩныҵҟала иблит. Аҟәыҵ-аҟәа дақәшәаатәи аус даара ицәгьоуп, аха абригь ҳмырдырӡакәа, иаҳҿаччо, еснагь алаф ҳәо ихәмаруа, абас еиԥш акәын Гарик дшыҟаз. Гарик дуцны агәмаҷра ҳәа узыҟаломызт ауаҩы, избанзар, убри аҩыза ус еиԥшала аҟазшьа иман, моу ирыччалар акәын, моу џьара акы ҟаиҵалар акәын ауаҩы инастроение азгоз, абас еиԥшала иҟаз ҷкәынан. Иҟазара ҳараки, иуаҩреи иламыси рыбзоураны Гари Сангәлиа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ашықәс ҿыц азы аҳҭнықалақь арԥшӡаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Уи инақәыршәаны аконкурс иалахәхар ауеит ахатәы усҭкылаҩцәеи, аиҿкаарақәеи, аусбарҭақәеи. Аконкурс амҩаԥгара ахылаԥшра аиҭоит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. Уи еиԥш, иахьатәи аҭагылазаашьа даара имариаӡам, ачымазара бааԥс ахы шьҭнахит, ауаа ргәы каҳан иҟоуп, аха зегь дара роуп, Аҟәа ақалақь ахадара иаӡбеит, иааиуа ашықәс ҿыц иадҳәалоу аныҳәа ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаҳгарц, аҳақьымцәа иҳадыргало аԥҟарақәа ҳацныҟәаны. Ари азҵаара аӡбара даара имариаӡамызт, аха ауаа аныҳәа хада рымхны зынӡаск ргәы каужьыр ҟалаӡом, џьара илахҿыху хҭысқәак рзеиҿукаароуп. Убри аныҳәа инамаданы ақалақь ишахәҭоу еиԥш иҳарԥшӡароуп. Ари аус аҿы Аҟәа ақалақь ахадареи аусҭкылаҩцәеи еицхыраароуп. Убри азы иҳаӡбеит еиҿаҳкаарц зегь реиҳа иреиӷьны зыдәқьан ма зыкрыфарҭа зырԥшӡаз аусҭкылаҩцәа реилкааразы аиндаҭлара. Убри азы Аҟәа ақалақь ахада иаҵаҩит анапынҵа, телехәаԥшралагьы алаҳәара ҟаҵан. Ари аиндаҭлара мҩаԥысуеит ноиабр 23 инаркны декабр 15-нӡа. Иаиааиз аусҭкылаҩцәа ироуеит еиуеиԥшым аҳамҭақәа, насгьы Аҟәа ақалақь ахада ихьӡала иҷыдоу аршаҳаҭгақәа. Аиндаҭлара иадҳәалоу ақьаадқәа зегьы аусҭкылаҩцәа ирыԥхьарц рылшоит Аҟәа ақалақь ахадара аинтернет саит аҟны, ма ақалақь ахадара аекономикатә ҟәша аҟны. Ирыдысныҳәалоит ҳауаажәлар зегьы иааиуа ашықәс ҿыц, аусҭкылаҩцәа рахь ааԥхьара ҟасҵоит, аиндаҭлара рхы аладырхәырц, ҳаицхырааны ҳақалақь ишахәҭоу еиԥш иҳарԥшӡарц азы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аԥхарра шыҟац иаанхоит, уахынла 2-7, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.